Hari ini waktunya makan wortel. Coba kita lihat reaksi para kura makan wortel parut. Rere dapat suapan pertama nih. Ternyata dia suka ya. Pintar sekali, Rere. Suapan kedua untuk Riri. Ternyata mau juga ya. Pintar juga, Riri. Sekarang udah mau wortel ya, padahal dulu mereka nggak mau loh. Setelah banyak latihan makan sayur, mungkin sudah mulai terbiasa. Ini Ruru juga mau icip wortelnya. Nah, supaya semangat, aku juga sisipin pelet kesukaannya. Wortel untuk selingan saja ya teman-teman, bisa diberikan seminggu sekali. Bagus untuk pencegahan kekurangan vitamin A. Kalau kura kalian mau makan wortel gak?